Or to tini chini tribal family saba chini free ebong crew returnees. Ba chwng je surrender. Chini kwbangma pending tongkho salaikha. Hwnkhe salaimani bisingo tam tam kwbabak, tam tam mayakho, amtwi salaimani ta. Tei buphuru rogo mane mannai ba kunu asas? Abo to tini salaikha, hwnkhe meeting o je romdi tei kaisa model village khlainai ubono Mungia o, Kunjumura o. Abo kaisa important rijakha. Tei kaisa hwnkhe tabuk je Khumulwng, Yakam. Hwnkhe abo Mungia no je rwgwi je abo khlainai process, abo kaisa project chini kisa fund phaijak tongo, CBT KNM technology ni, abo twi salaijakha. Hwnkhe chini je returnees bekar tongma rok, loan ton karjak tongmani, abono bo tabuk nai nai rwjak sinai, hwnkhe je chini tabuk je education, free education ma poriya wngma rokno ang quota narwkdi hinwi sakha. Chwng to 20 bosor, 25 bosor deprive wngkha, bwsa torwi thangbaikha, hwnkhe abono chai phidi hinwi sakha, hwnkhe tei je tabuk nok rang kwrwi, RD o thangkha kwrwi hinwi sao. Nodal officer je tribal fair o, bono rwkha chwng RD, RD ni teisa yang RD secretary thangkhe chwng saimanya hinwi sao. Hwnkhe nok saimanya khe sanai clear rwdi hinwi sakha. Hwnkhe borok sakha, oro je home se rwnai ba, chwng bono rihokhe kaisa sai rwkha, hwnkhe ah jaga o teisa communication khlai bo khlainani. Ebo hai tako. Hwnkhe tabuk ni o kok bo salaikha, chini je kwchajak bolte haku twisa o jani construction ni rang kwchai tongo, aroni DM dolai SDM borok 3 tarik March o rwmani, tabuk jora o borok official o pending khe kwcharwi tongo. Tini Tribal Minister SDM phone khlaikha, omo khe naidi hwnwi, ang project phan hai tongo. Ebo hai tako. Chwng to tei bisi saliya. Agi bo sajak. Omo nai wngliya hwnkhe o lockdown kisa tola wngkha khe protest thanai. Onidisto, bono indefinite road block sanai. Chwng to suja kok, chwng belai lerkha, deprive wngkha. Ei bo hai tongkha. Chwng to tamhnai koibar bwsle koinai ba. Chwng mani ono COVID-19 o chwng amai no kunu khlaiya tong rw. Ebo hai se. Chwng aphai khlaina muchungya, disturb khlaina muchungya. Haphano hai diba je kok special economic development package, special mandam ba nok se kwrwi. Hwnkhe nini lama kwrwi, twi kwrwi. Ebo hai tako. Gam de special hiya. Ga ani bo special economic package no se a fund release no se romni je particular je DM daityo najak, SDM daityo najak, jono waisa official lengni khlai tonglaio, abo hai tako. Chwng abo hai. Ang waisa sajak se 12 ni simi 15 khlaina hwnmani do ang mwthak rwkha. Ang rwstai. Abo wngkha khe. Abo hai to jodi khlai ang khe khlaijaknai. Aboni tini chini tribal affairs minister bai 2 hours kwbangma development twi salaikha. Hwnkhe bini adhikarik tribal affairs director, tribal affairs joint director LT Darlong, Anand Hari Jamatia, tei chini Rabindra Reang, borokno ringwi haka salaikha. I bo hai to tabuk. Hwnkhe oro tabuk kaham no tribal affairs department no. Hai phano alka chini agriculture tongma ba tongkho. Mo painai tabuk deputy CM nar thanai. Je personal bono tabuk o khlainai. Hwnkhe chwng sawi kubui official system chwng thango. Hwnkhe sudu ani school ni fund release khlai tongkha abo simi ya. Hwnkhe chini je kwbangma district o saichung phainai, kwbangma phainai, kwbangma je nok suru se maya, yang khe no, nai khakchang ongthogo nwng phainai hwnwi. Tabuk to gosikha, ba age bo gosio, tabuk khlaijak, hwnkhe to khlaijaknai, tamo to tabuk ekdom written swijak khe pass wngna se rwya tongo, ba khlaiya tongo. Tabuk to khlaina gosikha, salaikha, borok DM, ba borok personally ba inquiry o thanai. Tabuk to meeting bo achukmaya ba khorang khorokthai khopano official tabuk start wngnai. Hwnkhe tini je salaimani to 75 o 75% success wngkha ta. Emo hai da. Tini tapso joto kok bai le kaham practical wngya khe do abo tei upai kwrwi kha. Chini oborok bagwi yak rikhanai nini chikon mikon kotor loan jeswk thung borok tabuk gosijak chwng nailai wngya khe to chwng lama nongkhornai kasonai. Abo hai ta chwng maima jai ma phani borokno lama kasumani maima jai ma khlainai belai soja kok ta manthai ba chini democracy o chini manthai tongo.